Normal ta nase ku 46 kromosoom, esta 23 pareha. Den e kaso aki baby a nase ku un di mas, esta number 18. Pues en bes di dos, el a nase ku tres di e mesun kromosoom. E enfermedat aki yama trisomie 18 òf tambe Edwards syndrome, ku ta pone e baby ku ta den un kondishon zwaar gehandicapt unda ku e mucha no lo por bai hasi nada riba su mes i tampoko papia. Tantu e mama i e tata ta na altura di e situashon aki. Un mama semper ta keda un mama, sea ku e mucha ta zwaar gehandicap òf nò, tin biaha emoshon ta hunga un ròl hopi mas ku e situashon. Pero, si nos para ketu un ratu i analisá kiko tur ta e konsekuensianan pa ku e baby, kiko lo ta un mihó opshon? Komo ku e ta gehandicap físikamente i mentalmente. Ok. Naturalmente e manera ta yama e prognose di ya su bida ta tin su limitacion pero esey pa nos no no a hunga niun niun rol ok dus ora cu nos a comprende cu e operacion e dokternan local ta bisa bon un operacion por pero den e caso aki di e baby aki mucho riesgo eigenlijk i nos a haña esei konfirmá tambe dor di e dòkternan den eksterior, Colombia i Hulanda. E ora e afweging pa nos ta, ya, si e mayornan ta nenga e tratamentu ku remedi, medikamento, e ora ei ta keda solamente e otro, eventueel, maske ku tin riesgo hopi grandi ku ta e operashon. Anto si e mayornan konsientemente ta skohe pa esei, Asina ma cabe bisa, nos ta bay wak awoki si esey lo por ta un opcion. Acercando e hospital na Colombia nos ta wardando un confirmacion di nan si nan ta willing pa ricibi e mucha y considera un operacion. Pues na e momento aki nos ta papiando e no ta 100% sigur ainda ku nan lo ta willing. Na momento ku e mayornan a nenga e tratamentu ku Aruba por a duna, a keda solamente un posibilidat mas pa e baby. Esaki ta e operashon. E hospitalnan den tantu na Colombia i na Hulanda ta bisa e operashon muchu riesgo, no hasié. Komo ku e mayornan ta nenga e tratamentu ku medikamentu, Nos a bisa ok, ban wak si por tin un hospital ku ta willing pa konsiderá e riesgo. I esei a sosodé, nos a aserká Fundashon Fai de Lili, ku ta un hospital ku nos a traha kuné na Colombia, i nan a bisa ku nan lo ke konsiderá esei. Lokual nos a hasi mientrastantu, nos a manda e hospital tur e datonan médiko di e baby i awor aki nan ta deliberando pa wak si a base di datonan si nan por lo menos lo risibí e baby i eventueel bai wak e ora ei si nan ta haña e responsabel pa operá e baby. Kibé na e momento ku mi ta papiando ku bosonan ainda no ta sigur ku e hospital na Colombia lo operá e baby. Aktualmente, AZV ta wardando riba e desishon di Colombia. Alabes, e mayornan a firma riba e desishon ku nan mes a skohe pa nan baby. Una bes ku nos haña un konfirmashon di nan ku nan lo risibí e mucha, nos ta willing pa manda e mucha riba gastu di AZV pa Colombia. Mirando e riesgo pa un posibel operashon, nos a pidi e mayornan si pa konfirmá por eskrito, firma, ku nan a wòrdu pone na altura di e riesgonan, ku kinan i konfirmá dor di e opinion di hospitalnan den eksterior ku eindelijk no ta haña e operashon responsabel na e momento aki. Sabiendo tur esei, e mayornan tòg ta skohe pa wak e posibilidat pa un operashon i hasiendo esei ku ta kita, laga nos bisa, e responsabilidat tantu di e dòkternan lokal pero tambe di nos komo seguro pa e posibel konsekuensianan di un operashon. Pa ATV Kanal 5. Ami ta Farah Boekhout. Actualmente AZV a laga e comision di specialista di Hulanda analisa e caso den forma neutral pa mira si e comision di Aruba no tabata corecto den nan decision pa no manda e mucha afo. Tambe AZV a pidi un second opinion di pediatranan for di Colombia relaciona cu e diagnostico y riba e posibilidad pa e baby Luna.